martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jahoba amanami na mangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Ale Tuhan, tangihonon nami mahatam na bediyay. Urupi jala pargogoy mahami di bagasa todim tod di parbadia. Asa takasu tangiho kami, jala takasu atu sihami, hatam na bediyay. Amen. Horas madihita sude. Huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita partangyangat dihita, ima turpuk epistel tuminggu estomihi, ima na tersurat di buku 2 Samuel 22, mamuka sian ayat 44, sahatu ayat 50 2 Samuel 22 ayat 44 sahatu ayat 51 tapai hutihu madirohata hujaha madihita. Akup nii nunga di paluaho au sian perbedaan ni bangsoku. Nunga di pabakito au gabe ihutan ni akka bangso perbegu. Gari bangso naso hutada mangoloi au. Gari halak na pulik marga mangalesem-lesem mau. Guru dokku do dioloi nasida. Merus do aka anak ni na pulik marga. Jala aka hitir do nasida ruar sian parhato banon nasida. Mangolu do Jahoba. Jala tamado pamuji-mujion partano batu aki. Jala tibul do debatani hatuauku. Debatado silehon akka partubolon tuau. Dohot papatuhon akka bangso tuau. Ibana si palua au sian akka musuku. Hodo tongon patibul honau maralohon akka alokku. Nunga di palua ho au sian jolma si bahig gogo. Di baheni pujiyo kumaho ale Jahoba. Di tonga-tonga ni akka bangso perbegu. Jala edehonok kuma guarmu. Ibana si patibul akka hatuaun ni rajana. Jala ibana mabahen asi ni rohana tu jolma naung miniahan nai. Tu si David dohot tu pinoparnai. Rodi sa leleng ni leleng na. Ima sahakna. Huria na hinaholongan ni Tuhata. Di sadatiki borha do sahalak ina laho marminggu tu gereja. Termasuk terburu-buru do parborha ni inat tahun. Ay hola saha di gereja makuling ma giring-giring laho masuk. Dipilih inat taima hudulan apala dipudi sahali. Jala hudul ma ibana di pinggir. Asaboy ibana mangusade tu dingding. Ala dang bangku na adong pangusadean na bangku na adong di gereja nasidai. Mulai ma acara minggu. Marede, martangiang, sahat tu udukna. Dimulanai, masay denggado, pardalanan ni parmingguoni, diihutto ni natay. Alay lam leleng, mulai maiba na modok-odok. Ala ni lujana na mangulay hurwa. Hape, lam leleng, gabe tarpudom ma ibana. Ay so diboto betiki manang na maredde manang na martangiang. Tongom ma hati-hai laho majahat turpuk epistel. Hape topu ma marsuara nagugu inatay maddo. Ayo, ayo, ayo. Tarsonggok ma natoropi ubege suaranay. Hape nang terpudum do inatay saliling maddohoti parmingguoni.
jala marnipi ibana. Dibaheni gebe digoi donganna na dihabirangima ibana. Ainga sude jol mana sa gerejai si bereng tu inattai. Gabe dungo ma ibana. Maila si tutu ibana alani namasai. Huria na hinaholongan ni Tuhatta. Saya dong do hape ruas nasahat tu permingguan modok-odok modom bahkan sahat tu namarnipi. Huria na hinaholongan ni Tuhatta ikon padau otar pangalaho si songoni. Ay na mamuji Tuhani dohita moloro hita tu gereja. Na mamuji Tuhani dohita di bagas joronai dang lahu modom. Apalagi ma sahat tu namarnipi puas. Ikon hibul dorohata marsaur doho debata. Ai ido pelean na umarga bahen sangap digoar ni Tuhani. Lausido soso ni turpuk jamita sadariot tuhita. Dipuji debata si Daud madok mauliate ibana tu debata. Ala takas di hati dakon ibana pangurupionna saliling di pardalanan ni nguluna. Huria na hinaholongan ni Tuhatta turpukon ima edde hamaleteon ni si Daud mamuji pangurupion ni debata na paluahon ibana sian parmaraan lumobi ma sian hosom ni si Saul. Diturpukon di Papua si Daud gok ni rohana maka moletehon padonganion ni Jehoba di pardalanan ni ngoluna. Tidak konibana dang tarsirang sia sude parniahapanna doho sia sude keberhasilanna campur tangan ni Jehoba. Jala diturpukon takas do diberitahon na debata do pangurupi dihita di kesulitan, di parmaraan, di hamaguan dohot tung manangahape namasa nata bolus jala nata adopi di parnguluo taon. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni Tuhatta. Takas do ditogu-togu turpukor hatta maka posi Jehoba di pangurupionna di pardalanan ni ngoluta. Alani i marhite turpuk jamita sadarion pinomat adong madua hal nama carikot si putih hatta gabe parsiajaran na arga dihita. Na parjolo pos marohata mamuji pabahenan ni debata na gudangi. Di ayat 41 sahat tu ayat 45 takas do di hati dako si Daud hola sia debatado haluaon sia sude hamaolon na niadopan ni halak naung pinilitna. Di parhatopo si Daud do ujui jala didok nunga di paluaho au. Alai dakola kaluaon sia kamaolon di patupa debata. Ibana do huhut na pabakito si Daud gabe raja ni akabangso naso manada debata. Tarida siani boy do patupaon ni debata lobi sian na pinikiran ni jolma. Molo sapala rade debata mangalehon jalanunga rade jolmai majalosa boy do masa akahalongangan tungoluni na porseai. Songo padok ni si Daud diturpukon. Gari bangso naso hutada mangoloyau. Gari bangso naso hutada mangoloyau. Dungi didok muse di ayat 45.
dohot akka halak naso tinadda uduk huhut mangalesem-lesem tunduk dan menjilat tu ibana. Ima hagogoon dohot hamuliaon ni sahalak na pinili ni debata naso mangalului huaso alai jumolo uduk tu debata huhut maka ngoluhon tangiang tu akajol masih songonido di pasahat debata hamuliaoni songo Yesus na pinatibbo jala marmulia di atas dolo domu tu topik minggutta sadarion songonima nang si Daud majalo hamuliaon sian debata lau sima ujahan ni akana porsea laho madok mauliate tu debata alani i amang inang huria na hinaholongan ni tuhatta totu di pardalanan ni ngulut taupe godang situtu jaladaka bilang kita pabahenan ni debata na pinamasana di ngulutta alani i tunghibul marohatta mamuji ibana di bagasan pos ni roha mamuji pabahenanna nadinggani unang beatong moloro tu parmingguon moloro tu partangiangan daging tadisi alai rohata mapardo sahatu nadau. Napadua homma sian ayat 40 onomi takas didok disi. Pos roha paimahon pangurupionna. Bohado pangalahon yakka na ginonggoman ni halak na pinabaki ni debata molo taida barita ni si Daud gabe mabiar do halak mida ibana. Ay didok do di ayaton merus jala akka hitir halak na leban molo dung di ida haroroni si Daud. Marhagogo situ tu do si Daud maralohon akka musuna jala biar situ tu musuna marnida ibana. Alai ikor rajumatta do dada si Daud sabing na hinabiaran na disi. Alai waso ni debata na tarida marhite si Daud do. Jadi biar ni halak tu si Daud ima biar maradopon hagogoon ni debata ala di ida nasida hamuliaon ni Jahoba marhite-hite si Daud. Merus jala akka hitir ima pangalaho na masa molo pajuppa sada halak dohot halak na asing na marsahala jala na marmulia. Alani i amang inang huria na hinaholongan ni tuhatta hasangaponi dada alani gogota mangulului di portibion. Boydo marsangap pita di jolo ni torop halak. Boydo gabe uduk halak maradopok kita. Molo mangula jala molo mangolu hamuliaon ni debata di bagasan ngoluta marhite parangeta songoninang marhite parulota siga no pare atong manok tong mahita marhaporusan jala makirim di pangurupion di huaso do hagogoon ni debata. Huria na hinaholongan ni tuhatta nabuy maragam do masa di parnguluhat taon. Marsika sorindo sa luhutna sipata ro akka arsak ni roha jala sipata ro akka silas ni roha molo masalas ni roha sonang do roha majakoni alai molo masa akka arsak ni roha manang parsirangguto dingoluon odo na maol tarjalo hita sipata mau do ta adupi uhuta bolus parsiranggutoni molo mangasahug gugota manang pikirat ta sadiri ido sialana diturpukon disungguli jala dipaingot kita holan pangurupion na siad debatado boy hita dipamonang jala dipalua maradopon akka musutta ay holan huaso do pabahenan ni debatado
natuk margagoyhok kita laho mangadopi i. Alaholan ibana do debata na mangolu jala partano batoata di akana porsea. Alani i taingok maju tuhata jala pasaha dirita ditiki mengadopi akaha mauloni pos marohata urupanna jala peluona dohita siaragam ni akaha maolon natabolus. Amin. Martangi yang mahita. Mauliate madiho Tuhan debata Jahoba naung papatarhon khatam nabadiai tu tonga-tonga nami. Pasu-pasu mahatami marperbui di bagasang ulu nami. Asa manoktong hibul rohanami doho pamuzion nami holat tuho. Tung manangahape nahubulus sami di pardalanan ningulu namion. Holak koma Tuhan si pergogo jala si pangurupi di kami. Amin.